Merhaba, ben Doktor Gülce Baranlı Aydınlıoğlu. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere öksürükten bahsedeceğim. Öksürük daha çok enfeksiyonlarla tetiklenen bir reflekstir. Çocuklarda, özellikle okula giden çocuklarda, kreş döneminde, ilkokul döneminde çok sık enfeksiyon gördüğümüz için uzamış öksürükler en çok karşılaştığımız durumdur. 2 haftaya kadar olan öksürükler akut öksürük olarak değerlendirilir. Ancak 2 haftayı aşmış, 1 aya uzayan öksürükler mutlaka bir değerlendirmeyi hak eder. En sık görülen nedeni akut üst solunum yolu enfeksiyonları, faranjit, tonsilit, otit, sinüzit, daha sıklıkta görülenler bronşit, bronşiyolit veya zatürreye kadar ilerleyebilir. Özellikle 2 haftanın üzerinde devam eden öksürüklerde mutlaka çocuk doktoru değerlendirmesi, akciğer değerlendirmesi ve gerekirse röntgen filmleri çekilmelidir. Eğer öksürüğe ilk hafta içinde bile olsa ateş, şiddetli kusma, mide bulantısı, baş ağrısı, kulak ağrısı, karın ağrısı veya sırt ağrısı eşlik ediyorsa mutlaka erken dönemde bir çocuk uzmanının görmesi gerekir. 1 yaşın üzerindeki çocuklarda, uzamış öksürüklerde veya akut solunum yoluna bağlı öksürüklerde balın, ıhlamur gibi bitki çaylarının, ılık içeceklerin faydası kanıtlanmıştır. Eğer çocuğumuzda tekrarlayan alt solunum yolu enfeksiyonları, tekrarlayan bronşitler, hırıltılı çocuk dediğimiz wheezy child durumu varsa o zaman daha erken dönemde öksürük başladığı gibi bir çocuk doktoruna görünmenizde fayda vardır. Sağlıklı günler dilerim.